Сулейманов Юсупс аьлла-кх, Дала декъал войла иза: «Башха дац со кхалхарх ломахь я арахь, тезетахь Ӏаьржа кӀай къаьста а ма бе, амма соьх кадам бе сан нохчийн маттахь, и безаш ца хиллехь геч ма де», аьлла. Ойла шен жимма а эс долу адам дуй, цо оцу дешнийн ойла а йийр ю, тӀаккха оцу яздархоша, оцу Ӏилманчаша хьаделла долу и Ӏилма хӀоранна а делла ма дац Дала, яздархо хилар, поэт хилар, я цхьанна факультетехь деша ца деза, я Ӏамо ца деза, хьуна Дала делла похӀма ду иза. Цундела цара хьаделла Ӏилманца Ӏемаш ду вай. Ахь элира-кх хьайн къамелехь, хӀинца кхин меттанаш а Ӏамаде аьлла-кх вайга Дала, кхин мотт беза аьлла, кхечу къаьмнашца гергарло леладе аьлла. Делахь Дала ма ца боху, ша хьуна делла ниӀмат дӀа а теттий, кхиниг тӀе а эций, и леладе, хьайниг лаккхарчу тӀегӀан тӀе а даьккхий, тӀаккха шолгӀачу тӀегӀанехь